Halo teman-teman, kali ini kita lagi di kawasan melihat beko. Di sini lagi bikin proyek pabrik ya. Ini sangat luas banget nih teman-teman. Tuh, ada banyak bekonya nih. Yang paling dekat di sini ada 2 beko dan 1 apa ini traktor ya. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe, bantu ya subscribe. Terima kasih.